Kwacha kutuwa damu shingi. Nina dia muka gift. Gift na wewe. Ule dia muka kwacha. Ate ndio muka kwacha. Nambari kwa dia mushingi. Akuna dia muka gift. Gift kwacha kwa tini wowo tole. Okay, na ala tororo ni pele muka kwacha. Linko eva singana tora ande kwacha ule dia mushinga. Gift. Akuna ngana dia gift la kama ile gift be mandio kuliweka na. Kani tunakwisha kuna pressure. Pressure kwisi. Impia te ule tora linko eva singana tora ande kwacha ule dia mushinga. Okay, mobe nita mwatole na ala tora ne wewe. Ule mumwara dia mushinga na tora. We linko ule dia mu 5 kwacha. We nende dia mu 50 kwacha. Kanji wada dia mu 50 ngwe. Tezi nje mu 50 ngwe bakamba. 50 ngwe putina eneo ne reka na bakamba tezi nje mu 50 ngwe. Kanji tawarie mu eri. La bakamba. Ne kulinga bena dia mu fikati. Kanji twendele bote kanji kimwene bonse kai. Mwache na wambo kusombo kai. Bakamba. No. Na kuisura. Bakamba ne bakamba. Endele kanji. Endele na mu bene.